sithandaze makholwa eMahebhere chapter 3 uverse wakhona verse number 1. Then sifunda Mahebhere chapter number 4 uverse ka14. Siyawufunda nje isihloko no verse number 14. Lapha chapter 3 siyawufunda isihloko sibe sesifunda uverse number 1. Ndingumntwana kaThixo, izono zam zonke uYesu wandenzela inceba ukuba andixolele. Ndiyamthanda ke kakhulu uYesu owakhulula umoya wam. Igama lenkosi malibongwe. uJesu wakhulula umoya wam. Ngoko ke ndiyamthanda. Igama lenkosi malibongwe. Alibonge igama lenkosi ke sithi saze. Ingakho ngicula ngihlabelela ngoJesu wangiphakamisa. Ingakho ngicula nami, ngicula ngihlabelela ngoba uJesu yena ngoba uJesu wami, uJesu wangiphakamisa. Funda ke nabayitholile isihloko sika chapter 3 sifunda verse number 1 no 2. Verse 1 singafunda yena yedwa, u2 soyosifundela ekhaya. Asifunda ke isihloko nabayitholile isiXhosa esidala nesitsha sinasifunda, kodwa besixhosa lesidala ithi uKristu umkhulu kunoMoses. Abazalwane bamaHebhere ababechophele ukubhala lencwadi bephikisana abantu phakathi kwaKristu noMoses. Base bebhala le letter abazalwane ukucacisa ukuthi kahle kahle nguphi omkhulu phakathi kukaMose noKristu, ngoba uMose wathunywa ekhethwa phakathi kwabantu bakwaIsrayeli ukuba akhulule special amaIsrayeli kwijogwe yokukhoboka yenyama. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Ngoba uMose wayiqondene nokukhulula amaIsrayeli ngokwasenyameni. Asele uMose ke eprofetwa noba eprofeta echaza ngenkululeko kaIsrayeli epheleleyo ezayo. Now uma uThixo enyula uMoses ukuba akhokhele isizwe samaJuda samaIsrayeli, wamnika amacwecwe noba imithetho yokuphila kweli lizwe
elalithenjisiwe inkululeko uba baphile ngawo. Basele abantu ke bemkhonza uMoses, ngoba uMoses wayengenako ukubathatha abantu badlelane noThixo. Igama lenkosi malibonke. uMoses wayekwazi ukwenza imimangaliso ngokuthunywa nguThixo batshe abantu isoka nasenhlako, kodwa wayengakwazi uMoses ukudiliza noma ukuhlanganisa ababantu noThixo wabo. That's why iBhayibheli lithi bake bafuna ukumthandaza okanye bake bathi xa uMoses engekho inyanga esentabeni ehleli noThixo badecide into yokuba mabamreplace okanye mabamilise Thixo umbi kuba kwaMoses ngoba sebemenze uThixo wabo. Alibonke igama lenkosi. Na uma kufika uJesu ke kwaba khona ukuxabana phakathi kwaIsrayeli noba ukubhideka phakathi kukaIsrayeli wodwa ephikisana nokuba uJesu uyena omkhulu kunoMoses. Ndifuna ke sifunde le ncwadi bathandekayo, isiXhosa esidala isihloko kanye sifunde isiXhosa esitsha isihloko sakhona, kodwa le ndaba icacisa ke ngokuba ngowuphi oyena yena ekufuneka ethandaziwe. Kawufunde uKristu mkhulu kunoMoses. uKristu basebephuma nesigqibo abazalwa, ngoba lento yayikhona phakathi kwabo bekhonza yokudideka yokuba bafuna ukukhonza lo osisicaka sikaYesu. Alibonke igama lenkosi. Na kwaphuma igama loba oyena umkhulu uKristu. Ezinye iBhayibheli zithi uMoses sisicaka sikaThixo, ibe sisithi ke uYesu yena kunyana wakhe uThixo. Na ngamanye amagama uMoses usebenza endlini kaThixo, na uYesu uphila njengonyana wendlu kaThixo. Amen. Ngamanye amagama uMoses usebenza njengomqeshwa endlini kaThixo, but uJesu uhleli endlini kaThixo njengomnikazi negunya nonyana wezinto zelikhaya. Amen. Alibonke igama lenkosi. Sebenza uMoses njengomsebenzi oceliweyo kusebenza endlini kaThixo, but uJesu yena ukho endlini kaThixo njengonyana kaThixo. Amen. Amen. Jesus. Alibonke igama lenkosi. Na ithi iBhayibheli uYesu Kristu mkhulu kunoMoses. Lonto ithi ukuthi uJesu ungaphezulu kwayo yonke into eyake yakhona. Incwadi kaJohn chapter 1 verse number 17 ithi uThixo wanikeza imithetho abantu eyinikeza uMoses, kelona ubabalo kunye nenyaniso wazinikeza ezo zinto kunyana wakhe. Ibe sichaza iBhayibheli ithi ke akekho nomnye owake wabonana noThixo. Hallelujah. Na ichaza ukuthi noMoses lo iBhayibheli wake wacela ukumbona uThixo. iBhayibheli ithi xa ecela ukumbona uThixo, uThixo wamthatha wathi andibonwa ngumuntu ophindaphile, kodwa ndenza kwenzela yona Moses ndizawuthatha ndikufake liweni. Eliliwa wayifakwa kulo yayibuJesu lo ophikisana naye abantu namhlanje. Amen. Because uJesu libhala lamadwala. Kawufuni kwathi amaKorinte yamchaza iphililewa lomoya elalisoloko liphakathi kwaIsrayeli. Ngesikhathi bewela ulwandle olubovu eliliwa lalihamba nabo, uJesu igama lakhe. Jesus. Walibonke igama lenkosi. Amen. Xa uMoses efuna ukubona uThixo wakhonjiswa indawo
ekuthiseliweni wathuthi kona vula umfana ndikufake phaya uthi nansi indawo kakuyo le ndawo eme kakuyo yalilitye elilibane yayingukristu ugobo lwakhe ephakathi kwabantu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Christ is greater than most. Amen. Boy kama lekosi. Amen. uKristu ungaphezu kwabapostile, uKristu ungaphezu kwabaprofeti, uKristu ungaphezu kwabashumayeli, uKristu ungaphezu kwayo yonke into eyake yakwazi ukuperforma imiracles emhlabeni. He is greater than any man. Jesus. He is not an ordinary man. He is God. He is God. Boy kama lekosi. Amen. God John chapter 1. Itulizwi lo waba inyama, kungekho yena kwakungekho nto. Uthi ayikho nanye into eyake yakhona emhlabeni engekhoyo. Zonke izinto asibonayo nonke kasibona ezidalwe phezu kwalomhlaba zadalwa ngaye, zadalelwa yena. Itubekho ekuthixo enguthixo yena ngokwakhe. That is Christ. Yes. Amen. Kaka uthola uKristu ufumene uThixo. Yona iBhayibheli xa imchaza ithi xa ubonene nami umbonile uThixo. Because uKristu noThixo imchaza iBhayibheli njengomcephe ucandiwe. Siyathandaza uKristu nawo waphuma ke negama mkhulu uKristu kunoMoses. Verse number 1. Ndithi ngoko bazalwane bangcwele mabelana beta iqonde kubazalwane. Because bakhona iconfusion ebantwini xa bebona uThixo esenza imimangaliso kumuntu, batshintshe ifocus abantu, bathatha ukholo lwabo balususe kuJesu balibeke kulo bambone esenziswa. Amen. Nabhalelwa bona apha bazalwane bangcwele. Le leta iqonde amakholwa. Amen. Amakholwa ngawo la abhidekileyo, angakwazi ukwehlukaniswa kahle ngubani omkhulu phakathi kukaKristu noMoses. Bala madoda ke bazalwa bangcwele. Funda. Ndithi ngoko bazalwane bangcwele mabelana ngobizo lwasezulwini. Mondelena enihlanganiswe lubizo lwasezulwini. Amen. Ngoba amabizo la amaninzi. Amen. Kodwa kubhalelwa abadityaniswa lubizo lwasezulwini. Because yabasilapha nje sabizwa nguThixo sasabela ubizo lwasezulwini. Amen. Tohlabelelayo simenyiwe namhlanje. Simenyiwe namhlanje. Masimbonge umsa wakhe. Mabelana ngobizo lwasezulwini. Mondeleni mjongisiseni umpostile. Uthwake ngokuyesu apha uyema njengompostile. Umbingelelo loma uYesu uma njengompostile. uYesu kumpostile. Amen. Wabakholwa kuye. Jesus. Kumthunywa kaThixo. Amen. uThixo akathumanga madoda, wathuma indoda yanye. Amen. Then uJesu wathuma bakhe. Jesus. uThixo wathuma indoda yodwa ephuma kuye. Yona ndibabeka ichaza ithi mbhekeni kakuhle, Jongisiseni. mombeleni, jongani umpostile. Amen. Sinompostile thina esikhahlela kuye. Jesus. Amen. Sinompostile wethu. Sinompostile.
Sinompostile wethu thina. Amen. Esiphawa kuye. Jesus. Esikhothamela yena. Jesus. Mjongisiseni umpostile. Ayemjongisisi. Enamvumayo. Mondeleni umpostile. Mondeleni umpostile. Umbingelelo omkhulu. Igama lithi mongele. Mgwalasele. Mjongisisi. Mjongisiseni. Amen. Umpostile. Umpostile. Jesus. Umthunywa. Indoda yakhethwa. Yanikezwa amandla phezu kwendalo yonke ukuze kunyathelwe ngayo nomaduthwana, kunyathele imimoya. Jesus. Kuthandazwe egameni layo, basinda abantu. Indoda enamandla uthi kawusebenzisa igama layo kukhululeka imimoya yabantu. Jesus. Indoda othi kayibiza isabele ngathi bifeli lapha. Indoda enamandla, indoda ehlula nabathakathi. Yigqwalaseleni lo ndoda. Akhona amadoda akhoyo emhlabeni, kodwa kukho indoda engabonakaliyo. Le ndoda ingena ngaphakathi, ihlala enhliziyweni yomuntu. Le ndoda ikhonzwa ngaphakathi, inamandla. Haleluya. Kuthiwa ijongeni ke lo ndoda, ingaphezu kwaMoses. Ijongeni lo ndoda, ingaphezu kwabaprofeti. Ijongeni lo ndoda, ingaphezu kwabapostoli bomhlaba. Igqwalaseleni le ndoda, ayifani nendawo. Mjongeni futhi xa nimjonga sanimrobha, mjongisise uYesu. uYesu uyajongwa, akujongwa ngxaki, kujongwa yena. Ndingamjongela imposi okokuqala, uma njengompostile. Amen. Uvela kuwe njengompostile. uYesu. Amen. Ake sithetha nje. Vela njengompostile. Niyazi ba emhlabeni konake yokuqala bamfumana njengompostile. Qinisekile lapha emntwana kukuyinkonzo ukuthi ukwampostile bani. Ukwampostile bani. Ukwampostile bani. No Yesu ungumpostile phakathi kwabapostile. Ukhompyutha nabapostile basemthathu. Amen. Uthela ndikhonza kompostile bani. Ndingokampostile. Kuzawuxhomekeka uba lo mpostile phansi kwakhe wayeke wafana ngoba ubokwabhubha. Jesus. Nalilishwa elikakwehlela ngokuba phansi kompostile osalindwe igate yokufa. Jesus. Kanti ukhona umpostile owafa wehlula ithuna, wafela abantu bakhe. Jesus. Yes, Lord. Malibonke igama lenkosi. Uzawuxhomekeka uba wena ukhonza phansi kwabani. Ophansi kwakhe. La madoda ayasisusa uMoses, akhetha phakathi koMoses noJesu. Athi uMoses wafa, sangaphinda bonakala. Kodwa le ndoda enguKristu yafa, yalala engcwabeni insuku zambili, yavuka kusuku lwesithathu. Le ndoda yaphinde yathi sonka, kanti ibilele engcwabeni
yaphila phakathi kwabantu. Yathi kayifika ithi kuzokuhamba yenyuka abantu beyijogile. Le ndoda ithembisile ithi yabuya izawulanda abantu bayo. Okwesibili, le ndoda ithe wonke umuntu ofemanyene naye uzobuya nayo. Awukho umyalezo owasiwa kuMose Dayisifa. Haleluya. uJesu umpostolo. Thank you, Jesus. Ubuyayalwa ndinomfanekiso wokukhonza phansi kwakho Bishop Mposi. Hallelujah. Mposi ndiphansi kompostile uMaqede. Hello Xesa, ufoka Maqede ubhatala umbutho kamasingcwabane. Kodwa ndikhonza phansi kwakhe ufoka Maqede nam endikhonza phansi kwakhe sibhatala umasingcwabane. Sisenekhala lengcwaba. Ithemba lam likuye, ndifulelwa kuye indlela, ndicelelwa kuye intsikelelo. Kodwa namhlanje athi la madoda myekele uMoses alale. Myekele uMoses alale. Ukhona umpostile simnikeziweyo. Ukhona umpostile onamandla. Haleluya. Uziprofile ubonamandla. Jesus wathwala isono sehlabathi, wafuka ufoko semnqamlezweni. Lendoda inamandla yafakazelo lihlabathi. Haleluya. Wabamnyama Dayisifa latekelanga waphekeka amadwala. Haleluya. Hlasuka ikhoselo indawo yanjeya yafelela ubala. Ufika namandla nakho umpostile onamandla. Igama lakhe nguJesu, umpostile ophilileyo. Haleluya. Othwala abantu. Umpostile. Haleluya. Ayekena abapostile abanamandla. Haleluya. Nakho umpostile onamandla. uJesu igama lakhe. Haleluya. Ayekena abapostile basazophupha. Kodwa nakho uJesu umthunywa kaThixo. Umthunywa kaThixo uYesu. Hallelujah. Let's go. Umthunywa uYesu, umthunywa uYesu. Uthixo wami uzawuthandaza uYesu kumthunywa. Oh, yes. Umpostile uYesu. uMoses ebekhokhela kodwa engenalungelo lakungena kwi-hall of the holies. Jesus. Hallelujah. uMoses ebelitha abantu kodwa engakwazi ukungena kwingcwele yengcwele. uMoses bedinga ababingeleli abazamthethelela banqanqazele izono zabantu. Funda tekete kuthiwa umpostile kube sekuthiwa ngumbingeleli. Mondeleni umpostile. Imani uYesu ngumpostile. Umbingeleli omkhulu. Okwesibili uYesu eyedwa ngumbingeleli Wavumo lwethu Yesu Kristu. Mateketa, he is greater than Moses. He is also greater than a priest. Yes. Ungaphezu kwababingeleli. Amen. IBhayibhile noba uMoses ebekhokhela abantu, kodwa uthi xa uqhathanisa ubone uba ngokwesimo sasezulwini ubefana nongathi ungaphansi kubo, kube bengenalungelo lakungena ngapha kwetyeya.
anxenxezela abantu izono zabo. Hallelujah. Lo umpostile sithetha ngaye awuze nomthetho uthandaza. Beka iBhayibheli yakho pha. Izandla zakho. Ubukhulu bakho awungothixo. Kanti mama usithi abantu ukuthi uyetendeni ndikuthixo. Ucela abantu ndikuyala lapha phambi kwabantu. Abantu kanti athi umuntu ndiprofethi kwathiwa uThixo ugcobe mna ngoku. Andikugcobe. Izohlala lapha. Awungothixo. Uyavuma. Awungothixo. Andingothixo. Is not God. Ukhomtshatatithi andingothixo. Andingothixo. Kwenziwa umzekelo ngam. Injalo tata. Kwenza umzekelo ngam. Yakho khona abantu owamusithi uba mawuthandazwe apha kuwe. Kuthiwa uMoses xa ekhokhela abantu siyathandaza. Ubedinga kubekho ababingeleli. Awuze nkulu amadoda amade bayimva. Ya. Siyathandaza. Ibenye. Le ndoda xa itye isono le. Ungazizo. Idinga lo ukuze ikwazi yothandaza kulo. Bakhokhelwa ngulo. Abonile akwazi bathandaza. Badinga lo umbingeleli. Aqhube ibhokhwe zibembini lenkosi. Ibhokhwe yokuqala yakhe, eyesibini ekalo. Kuba nalo usobathethelela lapha funeka aqale ngezakhe izono. Kuhlathwe imvu egameni lezono zakhe. Engekamceli le bhokhwe izanywa ngulo, izana lo. Kubulaleka lo. Amen. Eze naye emqhuba nebhokhwe zakhe. Ushiyekile mncinci uMoses uyothethelelwa ngabanye amadoda ngoba kangeni ngenxa yeholiness. Amcele na uma ufika uJesu le ndoda ihlangana noJesu. Oh yes. Jesu akukho mbingeleli. Ngumthunywa, ngumpostile lo. Eligama lithi umpostile litsho othunyiweyo kuThixo. Amen. Alitsho sikhundla, alitsho ubukumkani, alipromote mntu. Amen. Litsho othunyiweyo Hallelujah. ephathiswe umyalezo Amen. wokuzolanda abantu ethunywa kuThixo. Udlule imessenger. Ah Yesu. Ayonto yokuba kuthiwe makuthandazwe mna. Ndiyimessenger. Ufana nomntwana ozalwa kuwe nomshamini. Umthume mntanam yakwazi bani. La mntwana akanguwe. Ungumthunywa. Udlulisa into ayinikwa ngabazali bakhe. Amen. Phaya kwa akamelwanga la mntwana athunyiswa omwe. Aba bafanele ukubonga aba bebemthumile. Amen. Ngoba le nto beyisile ayoyakhe, yinto yabazali bakhe. Amen. Na uJesu ke ukhutshwe lizulu njengomthunywa. Amen. That is why Yesu ephilisa abantu. Ubethe ebantwini ningatsho. Ubengafuni uYesu ukugqabe yena.
Nje befuna kutamuyise omthumileyo. Ngoba xa ilapha incwadi kaFilipi wathi uYesu nobelingana noThixo ngamandla, wasuke wazixhoma ubuyena, waziqongqotha ukuze ukulingana kwakhe noThixo kungabi loqoba. Ithi impande wayengafuni ukulwa noyise. Malibonke igama lenkosi. Na uthunyiwe ngumthunywa ngumpostile lo. Bonke abadliso kwalapha kuyo uYesu ukumbingeleli. Haleluya. Akufika uYesu onyana baka-Aaron baphelelwe ngumsebenzi. Hallelujah. Akufika uYesu onyana baka-Aaron yaphela iministry yakho. Ngoba apha kuYesu kukumpostile, kukumbingeleli. Izono zikholelwa kalapha kuye. Ukeneke lakhe igazi ayingele kusho nilebhokwe. Wangena kwabakanye uYesu engena ngelakhe. Ubuhlangene naye. Uhlangene noYesu. Ukuthatha ngokwakhe akubeke kulo. Yesu uthatha umsebenzi ngokwakhe awugqibe ngokwakhe. Akaphaka, akancediswa, akadingi ibhokwe yamntu, akadingi ikhusha yamntu, akadingi ndoda ezosebenza naye. Kodwa uYesu yedwa wenza ugqibe umsebenzi wokusindisa umuntu. Sesiyathandaza lakhona. Now umjogisiseni-ke salumjoga ligqitha mqwalaseleni uYesu. Ifundo igqibe sithandaza verse number 14 kwalapha kulo ncwadi. Uthi chapter 4 wale ncwadi yamaHebrewu, mjogisiseni uYesu. Wakhazimula uJesu hlayelela eKalvari, wathi uphelele ufeziwe. Baba siyabonga umbingeleli uYesu. Awonile izono zakho uyakwazi ukuzihlambulula ngokwakhe uYesu. Awumadoda uYesu xa uthe wona ngelakhe igazi uyamhlambulula umuntu wakhe. Na uYesu kumbingeleli. Xa ifikile uYesu kuwe mqwalasele. Ziyeke izinto ezikuphazamisayo. Qwalasela uYesu. uYesu uyajongeka ngokujonga. Amagunya onke unawo. Okwesibili, mkholwe uYesu. Xa selumamkele, mkholwe uYesu. Noba kungangathi akulunganga ngoku, ubuyesu usendaweni ekhuselekile. Oh yes, Lord Jesus. Usendaweni ekujika kuzo izinto. Suphunguza xa sele uYesu. Mbingelele kumpostolo wakho. Mkhoze usazi kumpostile. Sukwa nabapostile. Hlala kumpostile yedwa. Kristu. Abantu namhlanje bahluphekile ngoba bafika inkonzo zaphelayo. Bafika ngasekho nkonzo, khona isibaza zabantu. Ngoba bakwazi ukukhonza abantu. Bafike kakhulu abantu namhlanje bafika ngesikhathi uSathane epromote izipho, gift of the Holy Spirit. Wazenyusa wabenza ukumkana abantu. Uyedwa umpostile.
funeka adunyiswe, akhothanyelwe. Uyedwa umpostile. Siyababona abapostile bagcwele umhlaba, kodwa uyedwa umpostile. Uyedwa umpostile ongathi udibene naye utshintshe izinto. Uyedwa umpostile ongathi udibene naye kulunge ebomini bakho. Bonke abanye abapostile banika uxanduva phezu kwabantu. Uyedwa uthula umthwalo abantu. Uthula umthwalo, ubethula umthwalo abantu uJesu. Mayifikile ukwenza ungamdingi umprofeti, enze wena ube umprofeti wakho. Mayifikile uJesu mayengene kuwe, awudingi umprofeti, wenza wena ube umprofeti wena. Weyakuphi uJesu? Ntombazana yaseSamaria yathi bana naye yasemqulile, yathi lipha amanzi, wathi yena, yathi yona sinabudlelwane nawe. Wathi uJesu qinisile uma ubusazi baluqela amanzi obani, xa ifikile awuphili unxanwe. Umpostile ngumthunywa, unazo zonke izixhobo zokukhanda impilo yomuntu uYesu. Yabona xa ifikile unazo zonke. uYesu nazo zonke. Unazo ukususa isifungo ezafukwa phezu kwempilo yakho, wathi asoze ubento. Kwathi ufika kumpostile uqaqa yonke lona ilahle ngaphandle. Umpostile ubuyisa iconfidence, ukuzethemba semphelile emntwini xa ifikile uJesu. My God, fikile. Amadimoni bukathi wesaba, soyikiswa, zethuso ezininzi ezikwethusayo. Usazi into yoba wena uphilela nje kunabantu abakuthagathayo. Mayifikile akafana abaprofeti. Abaprofeti xa befike kuwe bafika ufana nabantu, but uhamba nzima kangaka nje ubanjwe ubani nobani, uhlukane nabantu bukathi bathanda. Mayifikile fika abantu bexabana abahlanganisa. Mayifikile siyathandaza, mkhulu akafani nabantu. Mkhulu bangoJesu uNkulunkulu mkhulu kakhulu, uJesu kunoMose. Siyathandaza. Lencwadi verse number 14 yedwa isihloko sakhona sithi uKristu mkhulu kunababingeleli abakhulu bomqophiso omdala. So uJesu ungamcomparisi tu nezinto owazibona. uJesu ungamcomparisi nogqirha okwebaba. uJesu ungamcomparisi nezinto okwadibana nazo. Balinge umcomparisi. Mkhulu kunababingeleli uJesu. Verse number 14. Sinombingeleli. Ngoko sinombingeleli omkhulu oqande emazulwini. Lo esinaqande emazulwini. Abanye bazalwa ngamakhosikazi namadoda, kodwa lo esithetha naye uqande emazulwini. Unako. Amen. Xolela isono sakho noba sesinjani. Ubhekana nemeko yomuntu lobe njani. Noba umuntu ulalahlwa, bathi abantu bonke makafe yinjale, akho nto yenzileyo emhlabeni. Hlala isaka kuba bathi yahlukumeza, kodwa dibane nombingeleli ongaphezu kwababingeleli. Haleluya. Ubhekana nobubi uYesu bomuntu. Yesu athi ke la madoda mkhulu kunoMoses, lona emhloniphayo khulu uYesu. Khulu uYesu kunababingeleli abebengena ngapha kwekhuselo elithethele lizono. Yena ungeneke lakhe igazi, mahluko phakathi kwabo ufe yena ukuze akhulule abantu bakhe. Bazalwane, xa uthole yena unayo umpostoli, xa uthole yena unayo umbingeleli, xa ufumene yena fumene othethelela abantu izono zakho. Amen. Alibonge igama lenkosi. Thank you Jesus. Ngene emzini yakho ufefe ngegazi lakhe, awudingi ubasahlabanto, lihlatyiwe.
Manibonge igama lenkosi. Xa ufuna ukulungisa abantwana, uthatha igazi lakhe ulungisa abantwana ngalo. Xa ufuna ukulungisa umzi wakho, uthatha igazi. Awusadingi ibhokhwe nankomo, ukhona indoda yahlatywa ukuze igcwalise amakhaya abantu. Mkhulu. iBhayibhile lithi mkhulu ongakithi kunalo usezweni. Emadoda sinombingelelo mkhulu. Iyabheka abantu belabalaba behla benyuka, sebethi bamfumene madoda belanda into zabantu. Mayithe wafika uyayenelisa inhliziyo yomuntu. Khuluma ngoJesu wafela wena. uJesu wahlatywa ngenxa yethu. Ake sibe ngenyawo sithandaze, sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Mkhulu ongakithi kunalo mkhulu ongakithi yena ongakithi yena Oni isimo sakho, ubone iproblem abhekene nayo, inkosi inkulu lento, kodwa mkhulu ongaphakathi kwakho. Asikho isimo esingaphezu kwenkosi yamakhosi. Ayikho imeko eabove Yesu. Mkhulu ongaphakathi kithi kunalowo sesweni, noma sikhona into ohlangabezene naso. Mkhulu Jesu kunothixo abathandazwa kulo mhlaba. Fana amehlo sesiyathandaza, umzalwane uFulani azothandaza, elowo nalowo akhangele enhliziyweni yakhe. Sinombingeleli bathi masesiphunzana, kukhona umbingelelo ngaphezu kwamabingelelo, kukhona umpostolo. Dlula kwabalapha, dlula kubantu balapha, mhlawumbe bakawudisappointa, bakakuphonta abalapha abantu, kodwa ukhona ofela ngasentla uqande emazulwini. Igama lakhe nguYesu. Ozothandaza, asifale amehlo ethu, selele izandla phezulu siyathandaza. Awulele izandla phezulu sibonge izwi, siyathandaza sonke phendeni. Basibonge Baba wethandele, siyabulela Jesu, siyabulela Yesu. Haleluya, siyabulela, siyabulela umthuli wabaprofethi, siyabulela umthuli wabapostoli, siyabulela umthuli kwipasiphakanyiswayo apha komhlaba. Baba wethu amasha, Baba wethu ndwele, igama likaYesu waseNazaretha, siyathandaza. Baba wethu amasha, siyathandaza, siyathandaza, siyabulela. Hallelujah, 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 hallelujah. Siyabulela Yesu, siyabulela, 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 siyabulela. Thank you, Master. Hallelujah. Thank you, Master. Siyabulela, siyabulela. Siyabulela,
Siyabulala Yesu Kristu. Siyabulala. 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 Thank you, Jesus. We thank you. Oh, siyabonga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the name of Jesus. Sivala amehlo ethu ungazithoba izandla zakho komzuzu wakho. Vala amehlo akho. Nyusele inhliziyo yakho, unyusele phezulu. Siphambi kwephiko ngoku wamazulu. Siphambi kwenkosi. Thank you, Jesus. Futhandaza ebusuku nomuntu. Thank you, Jesus. Athi abamini bami andinaphiko. Andinaye mnuphiko empilweni yabo. Futhana namhlanje ukhona indoda edabula amazulu. Ukhona umuntu owahlatshwa. Ukhona umuntu owanyulwayo. Ukusihlanganisa nophiko wamazulu. Namhlanje ubudlelwano bakho nophiko bungalungiswa kulowo. Thank you, Jesus. Abahlatshwa nqamlasonakela njalo. Thank you, Jesus. Ukhona ohlanganisa abantu nophiko. Ukhona umlamuli phakathi kophiko nabantu. Thank you, Jesus. Saphambili emhlabeni. Thank you, Jesus. Wahlukana nophiko akudalileyo. Koyalo Yesu. Jesus. Koyalo Yesu. Jesus. Koyalo Yesu. Lazindoda namahlo. Futhandaza nawe namhlanje. Othi Yesu ndidinga wena. Ubuye unihlanganise nophiko wami. Ndifuna lo muntu otshoyo. Thank you, Jesus. Wathi ndohlukene nenkosi yami. Kodwa namhlanje manihlanganiswe nophiko. Yesu nceda impilo yami. Undihlanganise nophiko. Thank you, Jesus. Umuntu otshoyo ebusuku. Wena izandla zakho phezulu. Sengiyathandaza. God bless you. Umuntu otshoyo wathi ngikhona ecaweni. Jesus. Ngikhona ecaweni kodwa uthixo ndohlukene naye. Ngidinga uYesu amalanga nje andihlanganise nenkosi yami. Thank you, Jesus. Wena izandla zakho futhandaza. Nkosi kusikele sishonke ekhaya likaJesu. Thank you, Jesus. Wena izandla zakho phezulu uthandaza nawe. Uyakhonza ecaweni kodwa ikhona into engayo. Khona ohlukene naye. Funa uthandaza nawe ebusuku. Phakamisa indawo zakho. Phakamisa ingalo. Thank you, Jesus. Sengiyathandaza. Wena izandla zakho. Namhlanje kuyahlanganiswa imihlaba emibili eyalanayo. Namhlanje kuyadityaniswa. Wena izandla zakho siyathandaza. Nkosi kusikelele bhuti. Nkosi kusikelele dadewethu. Nkosi kusikelele nawe mfowethu. Awuyini Nkosi. Nkosi kusikelele. Wena khona izandla. Thank you, Jesus. Ngakela isandla sakho usengaphambili. Sengiyathandaza nami namhlanje. Thank you, Jesus. Wehlukene nomdali wakhe. Oh, thank you, grace of God. Thank you, Jesus. Sibonga igama. Isakhona igama. Isakhona igama.